Ok, sự đây nào anh em bảo ok hai ngày anh em chọn share mà anh em Git hay là GitHub ta dương prao vì làm bậy ấy hai việc đọc saiបញ្ហាចឹង so ឥឡូវចាប់ដើមទី1 Git so Git គឺយើងប្រើវាដើម្បី manage file version ឬ manage code របស់យើងចឹងទៅ so វា manage របៀបម៉េច so ឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នានឹង real world problem មួយហើយនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាតើ Git ហ្នឹងវា solve របៀបម៉េចចឹងណា ok so អញ្ចឹងឥឡូវអ្នកនរគ្នាឃើញ imagine អានេះគឺនៅពេលដែលយើងទៅ say code ចឹងទៅ so អានេះដោយសារអានេះវា simple ចឹងតែឥឡូវ imagine អានេះជា feature របស់យើង code feature របស់យើងមួយចឹង so អញ្ចឹង feature ទី1វា work ហើយ so suddenly គឺចង់ add feature ថ្មី so អញ្ចឹងយើង add feature ថ្មីលើហ្នឹងចឹងទៅយើង add feature ថ្មីថែមលើហ្នឹង so and then feature ហ្នឹងវា break អា feature ថ្មីហ្នឹងវា break ឬក៏គេថាអូ feature ហ្នឹងអត់ទាន់ ready ទេយើងចង់ revert back ទៅ feature មួយវិញដោយសារតែនឹងអត់ ready អីចឹងទៅចា problem អញ្ចឹង and then so យើងបើយើងអត់ប្រើអី control អាហ្នឹងទេយើងចង់ revert back វិញជាមួយ problem នេះយើងធ្វើម៉េចអានេះដោយសារវា simple អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ control set ឬក៏ project ទូយើងគ្រាន់តែមើលដឹងតែ imagine project ធំ file chain រាប់រយថា10 file អញ្ចឹងទៅយើងអាចធ្វើ control set បានណាហើយ imagine បើយើងproject ហ្នឹងថាយើងធ្វើ feature ថ្មីយើង override feature ចាស់ហ្នឹងហើយ10ថ្ងៃក្រោយហ្នឹងយើងបានគេថាអូឲ្យ revert ទៅ feature មួយវិញយើងអត់អីមានអី keep track ទេយើងអាចយើងមានមិនទៅ save feature មួយឡើងវិញ so អញ្ចឹងវា time consuming ហើយវា waste time ហើយវាគេអត់ធ្វើអញ្ចឹងឯង so ដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបានគឺ Git resolve problem យើងហ្នឹងគឺ version control ទៅលើ feature code របស់យើងឬការ change ទៅលើ code របស់យើងអញ្ចឹង so អញ្ចឹងវា change លក្ខណៈម៉េច so អញ្ចឹងខ្ញុំគូ diagram ឲ្យអ្នកនរគ្នាស្រួលយល់ហើយយើងមើលវាមិនអញ្ចឹង so អញ្ចឹង Git ហ្នឹងគឺវា run on បើថាវា manage ជា branch ឬក៏ជា timeline មួយអញ្ចឹងទៅ so អញ្ចឹង imagine ឥឡូវខ្ញុំគូជា timeline មួយនេះអញ្ចឹង and then timeline ហ្នឹងគឺពេលខ្លះក៏គេឲ្យឈ្មោះវាដែរ so ឈ្មោះវាយើងមានឈ្មោះអីឲ្យវាអញ្ចឹងទៅ so អញ្ចឹងហើយអានេះជា file របស់យើងមិញណា so អញ្ចឹងខ្ញុំលើកវាមកខ្ញុំ drag and drop អានេះអា file របស់យើង small example ហ្នឹងទៅ so អញ្ចឹងអានេះ version 1 so version 1យើងមានហើយឥឡូវដល់ពេលយើង say version 2គឺវាចេញចេះឥឡូវខ្ញុំដាក់ដូរពណ៌វាមកហើយវាឃើញប្លែកគ្នាតិចតែ so អញ្ចឹងដល់ពី version 2យើងឃើញថាយើងឃើញអញ្ចឹង so អ្នកនរឃើញនៅពេលយើងប្រើ manage មួយ Git នៅពេលដែលយើង change គឺនៅយើងអាច keep track បានថាអូខេ version 1វាមានមិនវារូបរាងវាមិនអញ្ចឹង and version 2វាមិនអញ្ចឹងទៅហើយនៅពេលដែលហើយអា change អីទៅលើហ្នឹងគឺយើងអាចដឹងថាណាគេអ្នក change ទៅលើអា version ហ្នឹងហើយណាគេអ្នកធ្វើវាអីចឹងទៅហើយធ្វើនៅពេលណាធ្វើអីចឹង so អាហ្នឹងដែល Git solve ចឹងគឺយើងនៅពេលដែលយើងចង់ revert back អូថាអូ version 2នេះវាអត់ដំណើរការវាអត់ស្រួលអីចឹងហើយយើងចង់ប្រើ version 1មកវិញ so ចឹងយើងអាច revert back អា version 1ហ្នឹងឲ្យមកខាងឲ្យមកអា latest version បាន so ចឹងវាងាយស្រួលក្នុងការ manage file របស់យើងហ្នឹង so អញ្ចឹងចឹងហើយបានគេយើងប្រើ Git ចឹង so អញ្ចឹងនៅក្រុមហ៊ុនគឺយើងគឺប្រើ Git ហ្នឹងហើយ so អញ្ចឹងអ្នកនរនេះត្រូវចេះហ្នឹងហើយយល់ពីបញ្ហាដែលគេ solve អាហ្នឹងចឹងណាអូខេ so អញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេពី Git ហើយអានេះគឺខ្ញុំ top overview ណាមិន go in detail ទេអាហ្នឹងគឺយើងប្រើវាដើម្បីអញ្ចឹងហើយ so មួយទៀត GitHub so អញ្ចឹងឥឡូវ GitHub គឺយើងប្រើវាដើម្បីអី so អញ្ចឹងគឺយើងប្រើវាដើម្បីcollaborate ជាមួយ other developer so ឥឡូវបើយើងថាយើង work on file ហ្នឹងត្រូវអត់ so អញ្ចឹងយើង work on file ហ្នឹងយើង work on project ហ្នឹង so យើងចង់ work មួយ developer ផ្សេង so យើងធ្វើម៉េច so អញ្ចឹងអីដែលយើងត្រូវធ្វើហ្នឹងគឺយើងមានតែបើយើងអត់ប្រើ Git ទេយើងមានស្អីគេ zip folder ហ្នឹង send តាម Telegram send តាម Messenger ឬក៏ send តាមអីចឹង so វាគេអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេ so អញ្ចឹងវាអត់ work ហើយវាអត់និយាយទៅគេអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេ so វាអត់ efficient so the better way ហ្នឹងគឺយើងប្រើជា GitHub so ឬក៏ other platform ឥឡូវខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ទៅ GitHub មួយចឹង so GitHub ហ្នឹងវាដូចជា marketplace មួយដែលគ្រាន់យើងអាច share repository របស់ Git យើងហ្នឹងទៅកាន់ហ្នឹងហើយ developer ផ្សេងគេអាចយកវាទៅប្រើបានដែរ so អញ្ចឹងឥឡូវឧទាហរណ៍នេះវាជា repository របស់យើងមួយចឹងអានេះ Git repository របស់យើងនៅក្នុង local computer របស់យើងហើយអញ្ចឹងយើងចង់ share ហ្នឹងទៅកាន់ developer ផ្សេងអូខេ so អញ្ចឹងយើង share វាទៅកាន់ GitHub មក so ខ្ញុំ copy នេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ share អាទាំងអស់ហ្នឹងមកកាន់ GitHub មកអូខេ so អញ្ចឹង developer ផ្សេងអីដែលគេត្រូវធ្វើនេះគេគ្រាន់តែ pull ឬក៏គេ clone ពី GitHub ហ្នឹងមកគេបានអីដែលយើងហ្នឹងឲ្យដែរឲ្យយើងឲ្យ access គេឬក៏យើង private ឬក៏ make repository របស់យើងអញ្ចឹងទៅ so អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺវាអញ្ចឹង so អញ្ចឹងនៅពេលអ្នកខ្លះឃើញគឺវាអ្នកខ្លះធ្វើឲ្យក្នុង local អ្នកខ្លះ push មក GitHub មកហើយគេគ្រាន់តែ pull មកគេបានអញ្ចឹងទៅ so អញ្ចឹង imagine បើយើង add feature ថ្មី so អញ្ចឹងខ្ញុំ add feature ថ្មីឡើង v3 អញ្ចឹងទៅអូខេខ្ញុំឡើង v3 ហើយអានេះតោះមក so អញ្ចឹងអ្នកខាងណាគេ
vì dương trong share tới cái còn là đây cái còn là thế cái còn là pull vì lấy thay hay thì dương bàn má này dương share hay dương push về má anh đến cái còn là pull về má so chẳng cái là đây cái pull má cái bàn là feature V3 bao giờ ní mà nơi trong bucket này đại ok so cứ vi vâng chẳng so chẳng visual keep track hay synchronize ai thì dương thưa bàn một kia chẳng tới hay cái push ai bàn mà dương vinh nè so chẳng cái push mà vinh chẳng tới ô họ ra ở cái vật là feature nó cái pin chất version này chẳng tới cái update ai mà chẳng tới cái push má hay tao nói dương ai pull bây giờ GitHub năng màu vinh má hay tao nói dương bàn là lấy touching ai dương keep synchronize một kia đại chẳng ok so anh ấy cứ GitHub cứ dương pra đầm bày chẳng hay anh ấy dương miền platform tràn tiết mà đặt thầm GitHub này nè và bữa nay họ học lưới cứ miền GitLab Git ấy chẳng cứ việc similar idea năng GitHub này ok so mấy bạn GitHub vì popular mà so mấy bạn dương thử push từ GitHub so dương outclass ấy vì mấy ấy mà vậy so chẳng mùi bên tiết là để push từ GitHub cứ việc nghi số long cá deployment code bài dương so mình là code bài dương cứ bên ở trong GitHub ấy thật so bài dương trong deploy ấy chẳng cứ GitHub vì mình support mỗi built-in deployment service đôi chia component deployment này chẳng so chẳng những ai deploy code bài dương visual so chẳng những ai deploy má những ai deploy nó tới và sell rồi có deployment ấy chẳng tới bị GitHub năng chẳng tới cứ visual năng cá deployment năng cá ấy chẳng tới dương gọi là push code bây giờ dương gọi là push code gì mà GitHub má tại máu vì auto deploy từ user dương mà đại chứ vì auto deploy dương chẳng tới so chẳng ấy bạn dương pra GitHub ấy nè so that's pretty much it chẳng nhầm sự comment nào này vô thay Git rồi có GitHub nó dương pra nằm bậy ấy việc đó saiបញ្ហាchẳng tới so chẳng hành ấy cứ chỉ part mũi so part B cứ dương năng take a look at how to use Git command là dương pra chỉ mũi năng Git từ này hay dương push tới can GitHub dương bật cái GitHub account đấy cứ dương năngធ្វើនៅ part B ok so chẳng sự comment nào này cho chất video này bữa nay hay mình chụp ngò ấy rồi có nhầm video khó thằng này cho chui comment ប្រាប់ខ្ញុំផងហើយចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងដែរជួបគ្នាវីដេអូក្រោយបាយបាយ